Wabarakatuh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi bersama saya. Oke, saya alhamdulillah rabbil alamin di kesempatan ini kita akan review materi Nemok sebenarnya, tapi ini dia ya, materi 1, 2, 3. Nah, ini dia cuy. Ini umplung ya. Ini umplungnya Cak Selamet coy. Ini lupa modnya dari siapa, tapi ini umplungnya Cak Selamet ya cuy ya. Walaupun ini bukan sih, tapi ya. Dan ini bisa kalian lihat, ini tuh umplung ya. Dan kalian bisa lihat lah, ini umplung ya, ikonik banget, yang sering di jalanan ya, yang suka oleng-oleng. Dan ini Bang Satyan pernah pakai nih guys, kayak gini. Kita coba naik ya, untuk bagian atas seperti ini coy. Guys, ini umplungnya Cak Selamet coy. Kita coba anim satunya apa? Anim satunya bempelnya ya. Anim 2 itunya hilang ya terpalnya. Anim ketiga, pintu bisa terbuka. Kita coba cek di interior. Untuk interior ada HP Samsung A25 kayaknya, sama kaca spion dan wiper bisa nyala. Ketiga, pintu yang satunya lagi bisa pintu kanan. Terus lampunya nyala, sen ngalirnya nyala cuy. Apa sih? Kita coba ya bawa jalan cuy. Hujannya sebentar doang cuy. Ini gas muatannya overload. Guys, hati-hati guys. Cuy, umplungnya Cak Selamet cuy. Kalau dibawa oleng, wih, suara gaya banget ya cuy, umplung Cak Selamet ini cuy. Ini ikonik ya, idola kalian pasti lah ya, Cak Selamet guys. Ngapa nggak sama aja cuy, atau highlight TikTok ya? Ini umplung ya, cuy, ada basmalahnya ya, bismillah atau basmalah lah itu ya. Soalnya aku suka ngarang ya bicaranya nih. Kita bawa oleh keren banget cuy, umplung Cak Selamet ya cuy. Nah kayak gini cuy, ini bukan tapi aku ini itu karena bagus banget cuy. Gila, ini nggak kayak mod yang lain. Lupa ya dari siapa ini, mod siapanya, karena Vicky Creation ya kalau nggak salah. Ini modnya keren banget cuy, umplung Cak Selamet ya. Tugas ya, aku mau mandulin dulu umplungnya ya di sini cuy. Cuy, kita angkut cabenya dulu ya. Sebenarnya umplung Cak Selamet itu kayaknya angkut cabai cuy. Kita sekarang parkirin dulu aja cuy. Kita tungguin buat cabenya. Oke guys, cabenya udah datang lagi cuy. Nah gini dong guys. Untuk stylenya ada YouTube ya, bukan umplung guys. Gitu. Gila cuy, ini guys, oleng cuy, wis gak bisa oleng lah ya. Ini, apel aja. Astagfirullahaladzim, kita oleng gak sih? Gila cuy, ini muatannya overload Cak Selamet guys. Cuy, ini kalau dibawa ke Batu Jombang kayaknya kuat ini cuy, dengan cara mundur ya, atau Siti Jawalik cuy ya. Waduh guys ya. Cuy, asik banget cuy, sumpah guys. Ini kayaknya kalau dibawa oleng kemana-mana ini. Suspensinya
Wes. Awas. Wih, suspensi ini banget. Gila, astagfirullahaladzim. Cuy, ini gila ya. Susah. Wah, nabrak guys. Nabrak deket yang lalu ya. Tapi aku masalah apakah kalau kita bawa ke Palu, habis itu maksudnya Palopo ke Palu cuy. Aku penasaran banget ya bawa, soalnya di Palopo itu sebenarnya ada rintangan ekstrim ya. Yaudah, kita coba dulu ya rintangannya. Oke guys, kita coba dulu ya bawa truk umplung cak selamat coy ya. Umplung cak selamat guys ya. Dan untuk spion itu juga ya, tuh cak selamat warna biru cuy ya. Ya memang truknya cak selamat warna biru ya cuy ya. Kalau kalian belum tahu sih ya, cak selamat ya, umplung selamat ya, atau selamat lah. Dan kita udah ada di Palopo. Saatnya kita antarkan ya cabai-cabai ini. Ya cuy, buatannya kita seperti itu ya. Hampir saja. Tempatnya di dekat tempat pom bensin ya. Kita langsung oleh usul. Gila cuy, gila. Gak masuk akal nih guys. Nabrak ibu-ibu, mabuk. Waduh, terbang ibu-ibu dah coy. Gila cuy. Wes. Gila. Bawa oleng cuy. Gila guys. Umpunya tak selamat bawa oleng guys. Hati-hati cuy, kita harus kesana ya. Kalau saya tempat bensin ya cuy. Jadinya nah itu guys, SPBU nya udah deket banget ya. Kita langsung bawa oleng. Wes. Hati-hati cuy. Tak selamat oleng-oleng ya. Walaupun ini supirnya Mas Bayu cuy, gimana itu guys? Gak jelas ya. Kita bawa oleh cuy. Gila cuy. Selamat sekarang kalah cuy. Sama Herik TikTok sama Wahyu Abadi ya. Udah kalah banget cuy. Tak selamat. Kan mau cuy itu cak selamat ya. Hati-hati cuy. Wes cuy. Padahal sama. Well. Gak tau ya butuh perjalanan gimana ini cuy. Ambulan deh. Was. Dia gak mau minggir cuy. Udah tutup lagi. Penyok dikit ya. Tuh cuy, ala sini mati ya. Tuh dah cuy, oleng cuy. Dah kita salib tuh ibu-ibu cuy. Itu guys, mama guys. Mama ya, bukan mama guys. Lagi gak enak badan nih kayaknya. Enggak lah ya. Set guys. Sekarang juga kita coba bawa. Hati-hati cuy. Gila. Pokoknya mau kalau saya pikir kelasin ya. Atau abatas sama nggak sedia mod ya. Kita langsung aja. Hati-hati coy. Gila coy. Gila.
YouTube-nya gila banget sih guys. Kalau bisa ini terbang ya di rintangannya itu loh guys, jauh banget ini coy, dengan lampu lah. Weh. Kita langsung aja terbang cuy, terbang ya. Weh. Kelewatan gak guys? Kelewatan gak guys? Weh. Masalah cuy. Kayaknya udah kelewatan. Aduh. Mana nih cuy? Tapi kan di jalan sini masih jauh ya? Ya udah kelewatan cuy. Oh enggak. Kayaknya masih depan situ ya cuy. Cuy, ini perjalanan sangat jauh ya. Gak usah banyak jauh-jauh ya. Nah itu dia cuy. Iya cuy, intangannya cuy ya. Saatnya kita langsung terbang cuy. Sweet boleh. Wes. Kita naik kamera. Aduh cuy. Oke cuy, udah. Kita balik sini aja cuy. Wih. All in guys, all in. Cuy. Nah, kita cari video. Oke guys, untuk videonya sampai segini aja. Kalau kalian suka jangan lupa di like, comment, and subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.